Трубкаялъ цоцахъе кӀалъалел ясазе, васазе щиб мунагьилеб бугеб? Мунагь, гьаниб бицунелъул пайда щиб, дуе щвечӀо лъаларелъул. Мунагь буго гьелъул, хӀарамлъи буго, кӀиябго бихьинаб цӀуяб жинс буго, дистанциялда букӀине бижараб жинс. Нечон, хӀинкъун, адабалда, хъатиралда рукӀине рижараб буго кӀиябго жинс Аллагьас, бихьинабги цӀуябги жинс батӀаго бижун буго. Гьезие дистанция обязательно къваригӀуна. Гьелъ буго нилъер хӀукуматалъ, хӀукуматилан абураб нилъер, цинги динияб хӀукумат гурелъул бугеб, капураб бугелъул хӀукумат. Цинги шаргӀалъ, Аллагьасул диналъ тӀалаб гьабулебщинаб жо гӀаксалда гьабула гьез. Ленинилго тӀалаб букӀана, нилъер социализм хеко бергьине буго, рухӀиял диниял чагӀи хеко лъугӀанагӀан абулеб девиз букӀана гьесул. Гьеб жакъаги билълъанхъула гьеб. Цинги фаррикъ тасуд правило буго, цинги жугьутӀазул, диналъул тушбабазул рикь-рикьизаре, рих-рихизаре нуж бергьине руго абура. Цинги руччабазеги Аллагьас кӀодоги гьарун, Аллагьас цинги адабги гьабун, хӀурматги гьабун, цинги бихьиналги къватӀире рахъун, бихьиназда хьихьизарун рокъорги чӀун, цинги серванталъул тарелка гӀадин рокъорги чӀун, берцинго рацӀцӀадго, цинги хьихьи абун бихьинал тӀаде тӀамураб мехалъ, гьеб жо жодор туснахъ бугил, одиночка бугиланги абун, руччаби дуниял сверулеб дуниял буго. Гьеб гурого, нилъеда дин, гьедигӀан диналдаса рикӀкӀад руго нилъ. Гьелъие гӀоло гьал ясал, цинги кутакалда нечезе ккола ясал чияр бихьинчиясухъе кӀалъазе. Жеги Аллагьасул салам, «Ассаламу гӀалайкум» абуралъун буго жо абизе. Кутакалда жиб беццараб, кутакалда цинги балагьалдасаги цӀунараб, цинги захӀмалъи къварилъиялдасаги саламатаб, ахираталъул гӀазабалдасаги цӀунулеб, Аллагьасул цӀарлъун бугеб салам лъеги абун, диналъул аслулъун бугеб, диналъул кӀварлъун бугеб салам кьезе ихтияр кьоларо чияс чӀужуялъе. Бихьинчияс чӀужугӀадан салам кьезе ихтияр кьоларо, щайгурелъул, элда жаниги букӀуна цо долъухъ балагьи, чӀужугӀаданалъул балагьи, долъул гьаракь. Цинги гьеб бакӀалда гьоркьогицин, цин кӀиябго жинсалъул цоцазда цо тӀалаб иналда хӀинкъун гьедигӀанги цӀунула Аллагьас. Нилъеца цинги рахъанищ абун, ворчӀанищ абун, здравствуй абун, азарго жалги хъван, цинги классалда цадахъ гӀодорги чӀезарун, цадахъги гӀезарун, ничги лъугӀизабун, яхӀги лъугӀизабун, цинги цӀулал гӀадиназул, цӀулал гьарурал хӀухьдул гӀадиназул ритӀула гьаниса къватӀире. Бегьуларо, чиясда жаниб букӀине ккола, чӀаголъи букӀине ккола. ЧӀаголъи букӀуна сунда жаниб? Иманалда жаниб, ничалда жаниб букӀуна чӀаголъи. Нич лъугӀизабулеб жо хӀарамаб буго. Дин лъугӀизабулеб жо хӀарамаб буго. Гьеб цониги васалги ясалги кӀалъаге, цинги жужахӀалъул цӀаги алжанги цадахъ букӀуни? БукӀунаро. ЖужахӀалъул цӀа гьеб буго, цинги чӀужугӀаданги бихьинчиги цоцазда рихьиги, цоцазда ратиги, цоцазда рагӀиги. ЖужахӀалъул цӀедаса рикӀкӀалъизе ккола. Гьеб гьабуге, ясаз гьабуге, васал хӀарикатал рукӀананиги, васазе цинги нилъер гӀадат гьечӀо, цинги нич васазде бачӀунеб, нич бачӀуна ясалде. Васасул гӀумру холаро, ясалъул хола гӀумру. Гьеб гӀумру хварай ясалъул цинги инсулги хола гӀумру. Гьезул цинги тухумалъулги хола гӀумру. ЧӀужугӀадан яс рикӀкӀине ккола кутакалда нечон, кутакалда хӀинкъун, кутакалда цинги сабуралда, яхӀалда рикӀкӀине ккола чӀужугӀадан. Гьел ясал гӀолеб гӀел, ясал цӀодорлъи. Гьелъул мунагь бицине кколаро, мунагь нилъеда лъала, хӀарам буго гьеб. Гьезул жаваблъи эбел-инсудейищила бачӀунеб, эзухъе цинги багьа ахӀулеб трубкаби эзухъе босун кьурал, яги жодоцагойищила кьолеб гьелъул жаваб. Эбел-эменги гӀахьаллъулаха, мунагьалъухъ цохӀо рагӀул, цо часталдалъун, цохӀо рагӀул кумекалдалъун гӀахьаллъаниги мунагьалъухъ, гьедигӀан къадар мунагьалъул чиясе букӀине бугел, гӀахьаллъи букӀине бугила мунагьалъухъ. Эбел-инсуца цинги ясалда кодобе кьезе кколаро трубкаби, бищун кьечӀодес гьечӀонани, самый простой кье, гъолъги тӀубала хӀажат. Цинги бищун хирияб багьаяб цинги интернеталде соясаги гьарулел жалги кьун. Жакъа магӀарул яс, цо гуро, чанго лъала дида росги вугеб, жиндир цинги васалги ругел, элги гӀурал. Гьей чӀужугӀадан через интернет соязасаги гьарун, дора цинги Египеталда, дора Сириялда, дора жеги СагӀудиялъ ругелъул вагьабиялго щвезасаги гьарун через интернет. Дозе нравитьсяги гьабун, дозул цинги литератураги бачӀун, жанисан цӀалунха хӀалтӀун, вукӀаралъул росги тун, рукӀаралъул лъималги тун, цинги визаги лъун заграница арал руччаби руго нилъер. Гьеб жо бигьа жо гуро, гьеб жо гӀакълу сверизабулеб жо буго. ГӀакълу бокьараб сверизабула. Психбольницалда вугев врач, психбольницалда лечить гьарулев вугев врачасе, цинги 10 соналъ хӀалтӀанани, 10% скидка букӀуна. Щайгурелъул гъосде бахуна гъозул, цинги психический унти гьасде бахуна 10%-ан 10 соналъ жаниб. Минимумха. Жеги цӀикӀкӀун бахуна. Гьедин действовать гьабула жо, цинги пасалъун буго нилъер, цинги средаго общество пасалъун буго. Нилъ кодакалда цӀодорлъе, кодакалда хӀункъе, эбелалъ яс жиндир бералда цеса йилизе йиччаге, жиндир квералдаса ятӀалъизе йиччаге яс, хасго гьеб переходный возрасталда. Балугълъунелъун бугеб заманалъ эбелги яс ятӀалъизе бегьуларо. Эбелалъ яс ккун чӀезейизе ккола. Гьеб нилъер умумулъ букӀана гьеб. ГӀураб мехалъ ясалги рукъалда кьезе ккола, цӀализе гуро кьолеб. КъватӀал сверизе гуро кьолеб. Цинги гьаб дуниялалъ хӀукуматалъул гъвес лъун бугеб, дуниялалъул гъвес гӀарац бализе гуро ругьун ясал. Ясал ругьун гьарула цинги росасеги, цинги лъималазе адаб кьезеги, жиндирго квердул махщелалъеги, жиндирго къадру-къимат цӀунизеги, жиго жинцаго тӀубазеги ругьун гьарула яс. Жакъа заманалъул унтаралда гъорлъе гъезе бегьуларо лъимал. ЦӀалун гуро чӀоло ратани, росасе кьун росун цадахъ ритӀе заочно цӀализе. БотӀани очно цӀализе, росасе кьун ритӀе цӀализе. Яги эбел-эмен цадахъ агъоре, хӀалтӀудеги, цӀалудеги, цинги квартиралъ рукӀинеги цадахъ а. Гьедин гуро тӀубалари батана.